Kitai betemu baru ka sekali tu ba cherita Empulu berengkah ari tusun 169. Kita udah ninga ke iya ba tusun ti ke 168 kalai Entebari tu baru udah bemimpi betemu enggau Pungga seduai Renggan. Seduai nya datai betemu enggau Entebari dalam mimpi iya laban ari asuh Bunga Nuing. Bunga Nuing ku cherita bisi niki ba rumah Merjan lalu ninga pala entusan ke disalai begulai enggau pala munsuh bukai nya tadi. Tak kisi-kisi nyabak minta ambi pulai ngagai bini iya Entebari. Laban iya nyau enda nyamai deh begulai enggau orang dia. Ninga nya dia Bungai Nuing lalu madahka Renggan seduai Pungga mansang ngagai Entebari dulu ngambi ke iya nya tadi nemu pengawa ke deka ngambi pala laki iya pulai. Aa diatu kitai ngelengkaka genteran Cherita tu ditu enda lama laban kitai deka ngena lansam laki Empulu. Malam siti, lansam tu bisi mimpi betemu enggau Bunga Nuing ka. Bunga Nuing madah ke iya ngasuh mai nibung ngulu ke bala ngagai Emperan Nyaling. Uji dek berandau enggau ipar dek nibung sereta ngunggal dek ubau mega. Aku ngasuh kita tiga mansang ngagai emperan Nyaling nengah jalai kitai ke empai lama ke udah ngambi entua nuan ke digantung meribun din. Iya nyau kisi-kisi diatu. Enda tan agi begulai enggau orang bukai. Buat pungga enggau buat renggan deka nguluka kita kin ila. Udah aku madahka seduai nya lalu seduai iya mega udah madahka ibu din tebari. Sapa kita serumah bukai ke rumpas tau mega dibai. Tang anang lebih ari sepuluh iko semua kita. Anang laun. Aku meri kita timpuh tujuh hari ari diatu. Pia ko Bungai Nuing tadi bejaku enggau Lansam dalam mimpi iya. Nyadi Nibong maya nya sama mega bisi kenyap ka sebaka betemu enggau Bungai Nuing. Semina Ubau bedau nemu utai nya nya. Udah iya ke bemimpi nya tadi dia lansam tumu pagi nya sereta sida udah badu makai dia iya lalu berandau enggau entuai tuba, entuai indu iya lunggak enggau bini iya empulu. Aku enggai laun madah ka kita tiga, aku bisi kenyap demalam. Pia ku lansam madah ka sida tiga iya. Udah nya iya perlu nusi mimpi iya ke betemu enggau Bungai Nuing ke ngasuh sida tiga iya nibung enggau ubau tadi ngambi entua matahari iya ke digantung meribun di sepiak din ba menua Emperan Nyaling. Bini iya empulu entua iya tubak enggau lunggak sama enda munyi. Udah ke ninga Lansam nusi mimpi iya nya tadi nyau kelama udah nya baru. Tuba nya bejaku. Enti iya pia mimpi dia anak. Nadai ku enggau mah. Antu ke madah ngasuh ngereja utai nya. Kati ku enda ngereja iya deh. Udah manah nyau bisi kita dikandalka diatu ulih ngereja pengawa nya. Lama udah petunggal aku nya lenyau enda temu tunga. Engka iya bisi ke sepuluh taun tu udah. Tang ga bala kami ke ditu deh. Enda nemu baka ni ku ngiga iya. Kami sigi nyangka iya dibunuh orang sepiak nyin. Tang kami nadai jalai berunding deka ngambi iya. Laban nadai orang nguluka kami kin. Nya antu nya udah nemu kita udah bisi kin manah. Nadai kebuah enda ga aku nadai nagang aku tu. Pia ku entuai tuba. Tudah empuru sigi lalu enda memunyi. Nadai ga mua iya dipeda berasai tusah. Pelaba ke kitai empuru tu laban iya nya tadi nyau nemu laki iya nya ukai lelaki sengapa deh. Sigi megai pengawa iya ke besai lalu udah ngereja pengawa nya mah empai lama ke udah dia empuru tadi nyangka nyau nemu iya nya. Nyuna tentu irau mega iya kini berunding ke laki iya ke dasuh antu ngambi aya iya entusa ke udah lama disimpan munsuh deding. Lungga pan pia mega sama baka anak iya empulu. Sama nadai jaku nya nya. Deh nya tuba lalu bejaku baru sapa kita ke kian da anak. Lalu kemaya langgur kita deka angkat ne, pia ku iya. uhh Nitihka padah Bungin Uing, iya meri kami timpuh tujuh hari ari sehari tu. Udah tu negi aku deka berandau enggau ipar Nibong, pia ku Lansam. Sida ke berandau nya tadi hari sigi agi tumu laban orang kelia ke tumu makai deh. Tak bedau entu kerebak tawa sigi maya nya. Udah nya tadi dia lansam lalu pansut keruai iya. Iya lalu terus ngagai ipar iya ke setak kun. Datai iya din sida neging sebilik pan baru ka belatur makai. Berdai seduai indai baru berenah. Meda lansam tama tekenyit neging. Pia ga bini iya Sulah enggau anak iya Berdai ne tadi. Tang Nibong tu tak diau diri. Baka ke udah nemu utai Nibong tu dah. Kati enda pia, iya pan sama mega bisi mimpi betemu enggau Bungai Nuing malam nya. Nya alai iya sigi belaba ka penatai ipar iya lansam nya tadi sigi nadai utai bukai sigi pasal utai ke padah ke Bungai Nuing dalam mimpi seduai iya nya. Apuh lalu lalu wat lalu betul amat ga penatai ditu tak maya kami sebilik ke deka ngadu kediri pagi tu. Pia ku tudah neging. Berdai palu enda jugau mega lalu nyintak pinggai kena ipar iya makai. Baru udah ngintu diri ama amat kami sebilik tadi. Nya tau udah mulut tu tagi basah. Pia ku tudah lansam. Ndai nadai ngawa nya par. Enggai mayuh isa mimit ga mali enda nyengkau pia ku ipar nibung. Iya lalu ngambi asi sereta lalu dengkah iya ba pinggai iya ke disurung ke bini iya berdai tadi. Manah ngelawa sida iya pagi nya kasam jani daun pasa enggau pansuh anak impun. Nya alai nyau enggai nyadi enda makai ga tudah lansam begulai enggau sida dia tadi utai udah denah ke orang udah sedia ke ba mua dia engka nyengkau aja. Dinya nibung laban ke jampat amat guru laki nya makai sereta iya udah makai iya lalu duduk ba bilik besai. Lansam pan pia ga udah badu makai iya lalu duduk nunga ipar iya enda lalu pansut ke ruai. Pia ga tuai rumah neging sama mega duduk nunga seduai iya dia nya alai sida tiga pan. Lalu sama nginsap ke udah nya, nyau kepuas tadi dia deh lansam tu lalu bejaku. Aku tu pia ke tepar enggau aya tai rumah. Kira kena ibuh nganti seduai menanya ka penatai aku ba kita pagi tu. Pia ke tudah lansam. Apu amat guna idung nyu enda ingat nanya ka pejalai di. Ii nadai nya ngawa dia tak. Padah ke dia anak ngambi ke kami tu nemu ga pia ku Neging. Aa udah nya tadi Lansam lalu nusi mimpi iya, iya ke betemu enggau Bungai Nuing ngasuh ngambi entua matahari iya ke benama Entusa di menua munsuh dia. Ninga nya Neging lalu enda munyi. Kepuas iya kena munyi dia iya lalu merening ngagai menantu iya Nibong. Nya. Nya munyi berita ke dibai dong tu ngagai kitai pagi tu. Aku taja tuai lalu bisi udah ampit suba ngereja pengawa tu. Tang aku enda nemu nyaut tau dong. Aku nyerahka tu ngagai seduai meh. Ngambika seduai nya sama berunding baka ni kita ngereja pengawa tu. Pia ku tudah Neging bejaku nguing ngagai menantu iya. Lama ga tudah Nibung enda berengu, enda memunyi ninga jaku entua nya tadi. Meda ipar iya tadi enda memunyi dia lansa melu jaku baru. Aku tu pia ga par. Enggai enda ninga saut ari nuan. Pengawa tu besai sereta berat. Pia ku Lansam nguyang ke mua iya ngagai Nibung. Meda Lansam nyu nguyang ngagai iya nya baru Nibung lalu nyaut. Au. Aru iya gedi datai kitu. Enggai enda betanya bepinta ka penemu ngagai kami sida apai. Nya mutai ke manah pa. Iya ke bendar pa. Aku pan sigi bisi kenyap ga demalam. Kada enda sebaka kenyap tua nya laban orang ke enggau tua betemu lalu berandau dalam mimpi nya orang ke sama. Nya alai asai sepi aku utai ke dipadah ke iya sigi utai ke sama. Padah ke iya ngagai aku baka nya, padah ngagai dik pun munyi nya ga pelaba aku. Pia ku Nibong bejaku. Ninga nya dia Lansam lalu berasai gaga kenu iya dalam ati iya din laban Bungai Nuing tu sama udah madah ka uhh Nibong mega pasal pengawa sida nya. Manah meh nya dom ti iya munyi nya seduai sama bisi mimpi ka sebaka. Sama bela udah dipadah ke Bungai Nuing. Nama utai bukai agi bisi dipadah ke iya dalam mimpi nya deh. Pia ku Neging. Nadai iya nyengala madah ka utai bukai ba mimpi iya. Pia ku Lansam. Tang iya bisi nyebut enda ngasuh mai orang mayuh. Enda lebih ari sepuluh iku kami ke kin dasuh iya nyengkaum unggal ubau sepiak nya. Pia ku Lansam. Ku amat nya par. Ba aku pan iya madah munyi nya mah. Ku Nibong ga nyaut ipar iya Lansam. Ndai enti pia. Enggai ke timpuh tu suntuk dah. Enda chukup alai kitai nyendia kediri manah kitai bau meh lemai tu negi. Pia ku Neging. Au mapai. Aku sigi udah deka ngempuru kitai serumah datang ga ipar tu jampat agi gaya nya ngadu ke utai. Nya alai manah meh nya enti pia ngambika semua kitai serumah tu nemu lebih agi bala ke rumpas. lalu bisi ati deka enggau mindah kin. Pia ku Nibong bejaku. Nya alai laban sida sama setuju deka baum lemai nya dia di sida tiga tadi lalu nadai utai bukai meh dikerandau ku nya tadi lebih agi pasal mimpi Nibong enggau Lansam nya ke betemu enggau Bungai Nuing ngasuh seduai iya ngatur pengawa sida iya bejalai ke sepiak nyin ngambi pala entua matahari iya ke benama Entusa. Entusa tu baru sekali betunggal enggau Tuba ku jerita. Nya alai semak endar nya tadi. Lansam tu ngasaika pengawa nya endang tak ukai ke nya nyengala nguji iya tang asai ati iya din tadi nya. Siti ari pengawa iya ke besai bendar. Udah iya nyu nampil jadi enggau empulu ba rumah Neging nya. Ya, angka tu dulu kitai au betemu ba tusun 169 tu. Diatu uhh minggu siti nyila kita ninga ka iya ba tusun ti ke 170. Okay mupuk ku au. Bye bye.